Mereka bilang mesin itu mati di tahun 90-an, tidak efisien, dan tak bisa dihidupkan kembali. Tapi bagaimana kalau mesin rotarinya tidak rusak? Bagaimana kalau mesinnya dibungkam? Di sebuah ruangan tertutup di luar Hiroshima, sebuah tim kecil insinyur bekerja di bawah proyek bernama RE Surrect. Dia terkubur di bawah tumpukan perusahaan cangkang dan hibah teknologi tipis. Di tengahnya, terdapat unit rumah yang aneh dan halus. Biar tanpa piston, tanpa ketup, tanpa suara. Bukan sekadar terlahir kembali, melainkan dibangun kembali untuk perang. Pada bulan Januari, CEO Mazda membuat pengumuman samar. Masa depan tidak akan terhubung. Penonton tertawa. Yang tidak mereka lihat adalah bahwa pengujian telah dimulai pada mobil. Hibrida rotary-listrik yang mampu melaju sejauh 1.100 km tanpa menyentuh grid. Itu bukan fiksi. Itu bukan prototype. Itu sudah berjalan. Di dalam prototipe tersebut terdapat generator putar kompak. Tak lebih besar dari mesin kopi. Berputar pada 12.000 RPM. Namun mampu menyalakan drivetrain EV secara terus-menerus hanya dengan menggunakan etanol biosintesis. Efisiensi termalnya 48.2% yang mencengangkan. Dan emisinya mendekati nol. Ini bukan kembali ke pembakaran, melainkan pengaturan ulang yang keras. Sebelum kita membahas lebih lanjut, klik suka dan berlangganan agar Anda tidak melewatkan kebenaran yang mereka coba kubur. Mazda telah memecahkan satu hal yang paling ditakuti produsen kendaraan listrik, kemandirian jaringan. Tanpa supercharger, tanpa rantai pasokan lithium, tanpa tambang kobalt di Kongo. Hanya bandbar infas enak tanam, putar, dan daur ulang. Sesuai permintaan. Terpendam dalam pengajuan paten Jepang tahun 2022, Mazda telah mendaftarkan arsitektur baru, MPHV1, sebuah platform modular yang dirancang untuk menerima generator putar sebagai pemanjang jangkauan. Tetapi dengan dukungan untuk pod pengganti cepet, artinya, sepeda motor, kapal, dan bahkan pesawat terbang dapat menggunakan mesin inti yang sama, dengan mengganti pod bahan bakar seperti baterai. Dan disinilah letak geopolitiknya. Sebuah memo internal yang bocor dari Kementerian Perdagangan Jepang mengonfirmasi bahwa pemerintah telah menyalurkan lebih dari 180 miliar yen ke RE Surrect melalui sebuah perusahaan rintisan energi terkemuka. Mengapa? Karena, menurut pernyataan Jepang sendiri, kendaraan listrik bukanlah tujuan akhir, melainkan kedaulatan energi. Ketika produsen mobil barat melobi regulasi kendaraan listrik yang lebih ketat, Jepang tidak melawan. Mereka hanya mengubah strategi. Pada tahun 2027, rencananya adalah menyebarkan mobil hibrida berbasis rotary di seluruh Asia Tenggara, sehingga sepenuhnya mengabaikan kebutuhan infrastruktur jaringan listrik. Karena Tesla membangun stasiun pengisian daya, sementara Mazda membangun mesin yang tidak membutuhkannya. Di Geneva Motor Show, dua CEO Eropa secara pribadi melihat prototipe Mazda yang sedang beroperasi. Dalam beberapa minggu, salah satu dari mereka, seorang CEO perusahaan baterai kendaraan listrik, mengundurkan diri tanpa memberikan pernyataan. Beberapa minggu kemudian, saham mereka dihapus dari daftar. Di balik layar, para analis membisikkan satu frasa. Detonasi putar. Sementara itu, Toyota diam-diam melisensikan 4 paten utama dari Mazda, yaitu sistem pendingin rotor, ruang pra-kompresi hidrogen, dan algoritma penyeimbangan thermal, yang menunjukkan bahwa teknologi Mazda memiliki potensi lintas platform. Dan disinilah mesin bukan lagi sekadar mesin. Sebuah dokumen pertahanan Jepang yang baru memasukkan pemanjang jangkauan micro-rotary ke dalam kategori kendaraan udara nirawak. Terjemahannya, mesin ini bukan hanya untuk mobil, tetap adis untuk drone, transportasi modular, dan logistik militer di luar jaringan. Karena ketika jaringan listrik padam, hanya bahan bakar yang tersisa. Taruhan Mazda bukan hanya soal teknologi, tetap juga eksistensial. Di dunia yang terobsesi dengan lithium,
Mereka kembali ke sana dan apa yang mereka ciptakan mungkin tidak hanya mengganggu kendaraan listrik, tetapi juga menggantikannya sepenuhnya. Mesin rotary itu seharusnya tidak terbang. Tidak pada ketinggian 30.000 kaki. Tidak pada tekanan atmosfer di bawah nol. Dan jelas tidak di dalam pesawat tanpa turbin atau mesin pembakaran cadangan tradisional. Namun pada bulan Maret, sebuah kendaraan uji yang terkait dengan Badan Eksplorasi Kedirgantaraan Jepang, JAXA, terlihat di atas dengan tanda suara yang jelas. Dari RPM yang sangat tinggi, tanpa jeda pembakaran, dan tanpa gumpalan thermal. Pesawatnya tidak bertanda, bertenaga listrik. Jangkauannya dirahasiakan. Mobil ini tidak menggunakan baterai, melainkan sistem pulsa putar yang kini disebut oleh para insinyur Mazda sebagai Type Z Pulse. Pengajuan paten yang telah dideklasifikasi menunjukkan bahwa sistem kelas penerbangan ini menggunakan campuran etanol hidrogen bertekanan yang disalurkan melalui inti putar dua ruang berpendingin nitrogen cair. Seluruh model propulsi berbobot kurang dari 90 kg dan muat di dalam ruang tangki bahan bakar standar. Is beroperasi nyaris tanpa suara, menghasilkan output listrik terus-menerus, dan beroperasi dalam kondisi atmosfer yang tidak cocok untuk sistem lithium-ion. Dan disinilah datanya menjadi fatal. 2 bulan setelah Z-Pulse diajukan di Jepang, Alpha Volt, perusahaan drone jarak jauh berbasis di AS yang didanai oleh DARPA, tiba-tiba menghentikan semua penerbangan prototype. Beberapa hari kemudian, Skyvance, perusahaan rintisan pemetaan udara Australia, melaporkan kegagalan pembakaran internal pada platform hidrogen listriknya. Yar dalam satu langkah, Mazda berhasil merekrut satu-satunya tim di luar pemerintah yang mampu membangun pesawat rotary compact. Dan begitu saja, semua tim lain tertinggal 1 dekade. Sebuah strategi internal yang bocor. Doc melabeli pergeseran operasi H-override dengan satu kalimat yang mengerikan. Jika RE Surrect berskala, kita tidak lagi bersaing dengan Tesla. Kita bersaing dengan Mazda untuk Sky. Kembali ke lapangan, industri minyak melihat tanda-tandanya. Karena untuk pertama kalinya dalam 40 tahun, mesin rotary tidak bergantung pada bahan bakar. Tidak seperti mesin piston. Desain rotary yang baru dapat menyesuaikan siklus pengapian untuk mengakomodasi metanol, amonia, dan akambi bahan bakar jet sintetis. Dalam uji lapangan, mesin Mazda beroperasi terus-menerus dengan 5 bahan bakar berbeda tanpa perlu mengganti komponen. Hanya pemrograman ulang. Implikasinya? Namun, mungkin sudah terlambat. Mazda telah bermitra dengan 2 perusahaan rintisan energi Jepang untuk memproduksi masal synthesizer etanol, berukuran kontainer yang mampu menghasilkan bahan bakar menggunakan alga, sampah makanan, atau bahkan CO2 atmosfer. Dan inilah yang seharusnya membuat dunia baterai ketakutan. Setiap unit rotary memiliki waktu rata-rata antar perbaikan MTBO sebesar 11.000 jam. 3 kali lipat masa pakai. 4.680 sel Tesla di bawah tekanan dunia nyata. Tidak ada thermal runaway. Tidak ada penambangan. Tidak ada risiko kebakaran. Hanya ruang putar dan saluran bahan bakar. Ketika produsen EV lama berlomba-lomba, kepanikan menyebar ke regulator. Di Brussels, anggota Komisi Eropa diam-diam meminta laporan pengecualian emisi untuk mobil hibrida rotary. Di Washington, penyesuaian kredit pajak kendaraan listrik mulai mencakup perluasan jangkauan listrik non-jaringan. Mereka tidak sedang mengubah aturan. Mereka sedang mempersiapkan mesin yang katanya takkan pernah kembali. Sementara perhatian publik tertuju pada harga lithium dan pita pengisian daya. Mazda berhasil melakukan serangan terakhirnya. Sebuah prototipe baru, Rex TX1. Dimuat ke dalam kontainer pengiriman yang akan dibawa ke pameran otomotif terbesar di India. Tapi ini bukan konsep. Ini adalah rangkaian penggerak siap produksi yang sudah dihomologasi untuk pasar Asia. Jangkauannya 1.400 km. Waktu isi ulang 3 menit. Jenis bahan bakar bervariasi dan terselip di spesifikasi sistem.
Satu frasa. Jaringan tidak diperlukan. Namun dunia tak pernah melihatnya. Beberapa hari sebelum peluncuran, petugas Bea Cukai India mencegat kontainer tersebut di Pelabuhan Navashiva, tanpa penjelasan publik, tanpa jejak dokumen. Citra satelit kemudian mengungkapkan bahwa kontainer tersebut telah dialihkan rutenya. Dialihkan ke pedalaman di bawah pengawalan militer, ke fasilitas pengujian swasta di luar Pune. Lokasi tersebut dijaga oleh kontraktor pertahanan, tanpa pers, tanpa akses publik, dan tanpa konfirmasi bahwa prototipe tersebut pernah meninggalkan PT. Yang muncul 5 hari kemudian bukanlah sebuah mobil, melainkan rangkaian penggerak modular berlabel RXHR1. Sebuah platform hibrida listrik putar yang dirancang untuk logistik di dataran tinggi, transportasi dengan iklim variabel, dan konversi daya non-jaringan. India, yang telah lama dikritik karena tertinggal dalam infrastruktur kendaraan listrik, kini bersiap untuk melampauinya sepenuhnya. Alih-alih mengejar Tesla, mereka justru menyelaraskan diri dengan masa depan rotary yang tidak memerlukan jaringan supercharger, impor kobalt, dan subsidi jaringan listrik. Dalam 30 hari, Tata Motors menandatangani perjanjian kerahasiaan dengan divisi lisensi teknologi global Mazda. Implikasinya langsung terasa. Jadwal produksi kendaraan listrik massal pertama di India diam-diam ditunda. Di balik layar, peta jalan kendaraan listrik Tata ditulis ulang untuk mengintegrasikan arsitektur RE Surrect pada tahun 2028. Sementara itu, Jepang mencapai kesepakatan bersejarah dengan Vietnam untuk bersama-sama mengembangkan stasiun bahan bakar berbasis etanol di seluruh Asia Tenggara. Namun, bukan untuk mobil berbahan bakar fosil, melainkan untuk mobil hibrida listrik rotary yang dioptimalkan untuk transportasi non-lithium berbiaya rendah. Setiap negara dengan ketidakstabilan jaringan listrik melihat peluang yang sama. Lewati jaringan listrik sepenuhnya. Di kantor pusat Volkswagen, para insinyur diminta untuk meninjau skenario yang diberi label protokol R disruption. Itu adalah proyeksi terburuk yang disusun oleh unit strategi internal mereka. Jika hibrida listrik rotary mencapai skala di seluruh Asia Pasifik pada tahun 2027, arsitektur baterai MEBVW akan menjadi usang secara regional. Kepanikan ini bukan hanya sekedar teori. Dalam uji lapangan awal di Malaysia, generator rotary Mazda mengungguli baterai blade BYD dalam hal ketahanan suhu dan kontinuitas daya. Lebih buruk lagi, biaya per kilometer 42% lebih rendah, dan pengisian bahan bakar hanya membutuhkan waktu kurang dari 4 menit menggunakan etanol produksi lokal. BYD merespons dengan berinvestasi sebesar 600 juta dalam penelitian dan pengembangan bahan bakar alternatif. NIO menghentikan semua rencana ekspansi di Asia Tenggara. Dan kartel, produsen baterai kendaraan listrik terbesar di dunia, mengajukan paten untuk unit penahan putar berbahan bakar baterai hibrida yang sangat mirip dengan desain awal Mazda. Di Amerika, kesunyian berubah menjadi operasi beda. Tesla memperbarui pengajuan gigafactory-nya untuk memasukkan sistem alternatif perluasan jangkauan. Tetapi Elon Musk tidak memberikan pernyataan apapun. Secara tertutup, sebuah pengarahan rahasia kepada investor mengonfirmasi bahwa ekosistem kendaraan listrik solar plus Tesla rentan terhadap gangguan oleh generator berbahan bakar bergerak. Karena begitu energi bersifat mobile, jaringan listrik menjadi optional. Dan begitu energi tidak bergantung pada bahan bakar, lithium dapat dinegosiasikan. Freeform Electric yang berbasis di California memberhentikan 80% tim desain baterainya. Di Tiongkok, 2 perusahaan EV regional mengajukan konsolidasi darurat setelah tiada hilangan kontrak pemerintah yang kini dialihkan ke platform yang kompatibel dengan rotary. Bahkan Amazon pun memperhatikan hal ini. Divisi logistik mereka mulai menguji drone pengiriman rendah emisi yang dilengkapi dengan paket daya micro rotary yang dikembangkan oleh perusahaan rintisan Tokyo yang dikabarkan didukung Mazda.
Laporan internalnya belak-belakan. Kipadatan baterainya stagnan. Rotary tidak. Naman. Perubahan paling tajam datang dari Korea Selatan. Hyundai, yang telah lama skeptis terhadap evolusi hibrida pembakaran, meluncurkan projek Ether, sebuah inisiatif untuk membangun platform kendaraan listrik berbahan bakar cair untuk wilayah pegunungan dan pedesaan. Insinyur utamanya, mantan spesialis propulsi Mazda, Dr. K. Morita, yang diam-diam meninggalkan perusahaan pada tahun 2023. Sebab transfer pengetahuan yang mendalam, mungkin disengaja, dan saat ini, di ruang bawah tanah di bawah Hiroshima, Mazda sedang menguji susunan rotor putar ganda yang terhubung ke booster kapasitif, yang mampu mengisi daya superkapasitor di tengah penerbangan. Tujuannya bukan lagi untuk menyamai kendaraan listrik. Tujuannya adalah menjadikan baterai optional, secara permanen. Di ruang-ruang penelitian dari California hingga Tokyo, perusahaan-perusahaan baterai solid-state terkemuka dunia sedang mengalami krisis. Quantum Ion Corporation, yang pernah dipuji sebagai masa depan penyimpanan energi, telah menyaksikan 3 sel prototipe meledak selama uji siklus thermal, yang memicu penghentian darurat di seluruh lini produksinya. Solid Safe Technologies melaporkan penurunan kepadatan energi sebesar 52% setelah didinginkan di bawah minus 10 derajat Celcius, yang membatalkan klaim inti mereka tentang kinerja tahan segala cuaca. Lion Energy, perusahaan rintisan yang meraih 420 juta dengan janji pengisian daya ultra cepat, terpaksa memberhentikan 60% stafnya setelah gagal mendapatkan satu pun mitra manufacturer. Megacaps, perusahaan yang sedang naik daun dari Jerman, diam-diam menjual peralatan produksinya kepada sebuah konsorsium Tiongkok di Shenzhen. Sebuah pengakuan bahwa biaya modal untuk solid state masih 5 kali lebih tinggi daripada lithium ion, dan terpendam dalam pengajuan paten bulan Februari oleh Next Gen Materials. Terdapat referensi tentang proses rekombinasi ionik bertenaga putar yang bocor, mengisyaratkan bahwa bahkan para pionir baterai pun berlomba-lomba untuk menggabungkan pembakaran dengan kimia terbaru mereka. Ketika kepanikan menyebar ke luar laboratorium, pemerintah berlomba-lomba untuk mengkalibrasi ulang peraturan. Di Berlin, rancangan undang-undang mengusulkan larangan total terhadap kendaraan bertenaga rotary dengan dalih emisi getaran berbahaya, dengan denda hingga 2 juta per unit. Komisi Eropa diam-diam memasukkan klausul sunset ke dalam subsidi kendaraan listriknya, yang berlaku efektif tahun 2029, yang mengecualikan kendaraan apapun yang menggunakan generator internal. Sebuah sindiran langsung terhadap pod modular Mazda. Sejumlah besar dokumen IRS mengungkapkan setidaknya 75 juta yang disalurkan melalui Energy Futures Alliance, sebuah lembaga nirlaba yang didanai gelap, untuk mendanai kampanye AstroTurf di Brussels dan Washington yang menggambarkan mesin rotary sebagai kemunduran lingkungan. Memo internal Departemen Energi AS sendiri mengakui bahwa mengubah kredit pajak kendaraan listrik untuk menghukum pemanjang jangkauan dapat menetralisir ancaman yang tidak bergantung pada jaringan listrik, tetapi menandai kekhawatiran keamanan nasional yang serius jika masyarakat pedesaan kehilangan pilihan mobilitas di luar jaringan listrik. Sementara itu, sebuah kelompok lobby baru bernama Citizens for Clean Charge muncul dalam semalam, dipimpin oleh mantan eksekutif Tesla yang mendorong regulasi khusus baterai dengan dana yang sangat besar dan tanpa donatur yang diungkapkan. Di balik keributan tersebut, operasi-operasi tersembunyi semakin gencar. Di sebuah bunker bawah tanah di bawah Hiroshima, para insinyur kini sedang merakit grid DX, sebuah rangkaian generator putar berjaringan yang mampu memasok listrik ke jaringan mikro di seluruh permukiman. Cetak biru yang bocor untuk pod mesh RX menunjukkan sebuah unit yang lebih kecil dari koper, mampu menghubungkan 10 pod lane dalam loop daya pemilihan otomatis, sempurna untuk zona bencana atau ekspedisi di luar jaringan. Kontrak militer dengan nama Sandy Project Iron World mengalokasikan dana untuk depo pengisian bahan bakar bergerak yang disamarkan sebagai kontainer pengiriman,
Masing-masing membawa berton-ton bioetanol yang disintesis dari limbah pertanian. Pasar saham bereaksi. Saham Lithium World. Perusahaan tambang global terbesar. Angelok. 18 dalam 2 sesi perdagangan. Sementara saham biofuel tech melonjak 65% akibat rumor kesepakatan pasokan eksklusif dengan divisi energi Mazda. Dan di dalam amplop tanpa tanda yang dikirimkan kepada beberapa analis pertahanan terpilih, terdapat satu kalimat yang ditulis dengan tinta merah. Bersiaplah untuk peristiwa keruntuhan jaringan listrik. Mereka bilang mesin rotary sudah ketinggalan zaman. Mereka bilang baterai sudah kiamat. Namun kini, era baru telah tiba. Di mana pembakaran dan elektron menyatu. Di mana energi dilepaskan dengan cerdik. Dan di mana perebutan kekuasaan melampaui logam dan mineral. Memasuki ranah kimia dan fisika. Garis pertempuran terakhir telah ditentukan. Terima kasih telah menonton. Jika Anda ingin tetap terdepan dalam disrupsi besar berikutnya, klik berlangganan dan aktifkan notifikasi soal sekarang.